Érase una vez una ratita que vivía junto a un pequeño bosque. Tenía su casita en el tronco de un árbol viejo. Era muy hacendosa y todas las mañanas barría con esmero su escalera. Un día, mientras limpiaba y tarareaba una canción, y se fue corriendo a la tienda más cercana. Cuando regresó a su casita, se sentó en la ventana y esperó que llegaran a pedir su mano. No pasó mucho tiempo cuando apareció el primer pretendiente, el gallo Tanislao, que estaba un poco chiflado. ¡Oh, ratita, ratita! ¡Qué hermoso lazo llevas! ¡Nunca te vi tan bonita! De corazón, ¿te quieres casar conmigo? No sé, canta un poquito para que yo te oiga. ¡Kikirikiki, paloma! ¡Uy! ¡Tu voz me da miedo! ¡No! ¡No me quiero casar contigo! Y el gallo se fue muy triste a su gallinero y se quedó soltero. Al poco tiempo llegó el perro Don Andrés con los bolsillos al revés, que se había vestido con su traje más elegante y lucía un hermoso sombrero. ¡Ratita, ratita! ¡Qué precioso lazo llevas! ¿Te quieres casar conmigo? Por nada del mundo. A ti solo te gusta ladrar y ladrar y mostrar esos enormes colmillos. No me quiero casar contigo. Y el perro, en vez de oír palabras tiernas, se fue con el rabo entre las piernas a ladrar a otra parte. Y ahora viene un ratón pidiéndome que me case con él, lo mando de paseo. Con este lazo nadie me llega ni a la suela del zapato. De repente aparece un hermoso gato muy bien vestido y galante. Quitándose el sombrero, hace una gran reverencia, se arregla el bigote, guiña un ojo y con dulce voz dice meloso: ¡Miau, miau, miau! Me presento, soy el gato sinfoso. No existe en este mundo un ser tan maravilloso. Oh, pero qué feliz sería si me concedieras tu mano. Yo haría feliz a tu mamá, a tu papá y a tu hermano. Estoy loco por tu amor y por tu bello lazo de color. ¡Caramba, caramba! ¡Qué guapo! Elegante, educado y hasta creo que es francés. Sí me quiero casar contigo. Y al día siguiente, la presumida ratita se casó con el apuesto Don Gato en medio de una gran fiesta.
¡Qué bullicio! ¡Qué contento! ¡Celebrando el casamiento! Y al final, para rematar la fiesta, empezó a tocar la orquesta. ¡Ay, gatita, gatita! ¡Pero qué bella estás! Acércate un poco más, que te voy a dar un beso. ¡Un beso suave para ver cómo sabe! Y el beso tanto duró que el gato se la comió. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. ¡Un momento! ¡Un momento! ¿Qué pasa? ¡Eso no es cierto! ¡Eso no es cierto! ¡Aquí no termina el cuento! ¿Y tú quién eres? Soy el tigre gruñón. Y soy amigo de la ratita. Y saben, los tigres tienen grandes garras y grandes dientes afilados. Y saben, al cabo de un rato, el gato se ha quedado dormido. Y le abrí la panza con estas garras. Y adivinen quién salió. La ratita presumida. ¡Ay, tigrito, tigrito! Te estoy muy agradecida. Me has salvado la vida. Tú serás mi maridito. ¡Y colorín colorado!